Kucing tengah malam masih berantem aja. Lu ngapain sih, Bang, malam-malam naik-naik? Itu kucing, udah pada berisik banget, gua mau tidur susah. Bayarnya kucing tadi gua udah pergi. Perut gua lapar banget ini. Lah, tukang nasi goreng apa yang lewat ya? Mana ada, udah jam segini, udah malam banget. Ah, Cang, gua lagi kelaparan. Gua ada. Kena nih gua kerjain. Lu tungguin, aduh lah, ntar nih gua cari. Yang kagak-kagak aja dengarin nasi goreng dia mau cari. Yang ada juga medi. Biarin situ makan medi dia. Mana dia tuh tukang nasi goreng? Lah, tadi bunyi. Sialan banget. Set bangsa medi kali ini udah tengah malam sih. Malah sepi banget, kagak ada orang. Kena lagi lu, Cang, gua kerjain. Nasi gorengnya, Bang.